y nos vamos a la Bridal Week. Ya me he puesto mis cremitas, me he refrescado la cara y ahora voy a desayunar algo. Normalmente solo de levantarme me tomo algo de fruta y me hago un eco, ahora lo veréis. Y después a media mañana pues me tomo un bocadillo pequeño o unas tostadas con algo, unas tostadas con mantequilla y mermelada. Pero ahora yo siempre me levanto con mucha hambre. Y si como ahora mucho, después vuelvo a tener hambre, así que ahora me tomo un poco de algo y después de mañana ya como sale. Esta vez tengo nísperos y alguna fresita, así que me las voy a hacer con miel y los nísperos solos. Y voy a hacerme el eco. No sé si sabéis lo que es, pero a mí me encanta. Son cereales, no es café, porque no me siento bien. Y son cereales con sabor a café. Entonces no es café, no está nada. Y vamos, es mucho más saludable que un café normal. Así que meto dos cucharadas soperas de la taza. Siempre utilizo esto en vez de azúcar, porque es natural también. Lo único que tenéis que ir con cuidado porque esto es súper dulce. O sea, media cucharada de estas equivale a lo mejor a 3. No, 3 no, pero 2 de azúcar, sí. Y después con leche de avena y almendras me pongo... Esta me encanta, esta marca. Almendrola, me gusta muchísimo como sabe. Y además es un poco más espesa, no es tan líquida como muchas bebidas de avena que a veces con según que no queda bien. Esta es buenísima. Ya me están hablando. Hace un día súper feo hoy. Qué rabia. Es que tenéis aquí esto tan feo. Cambia está como de invertidos. Aldi, no cabe mucho, cuesta un poco. Os enseño mi outfit. Esta chaqueta de mango tipo gabardina. Este pantalón alto de pata ancha de mango también del outlet. Y esta camisa, esta blusa que habéis visto con las mangas así, es del Zara. Y esto es del H&M. Y creo que no me dejo nada. Las botas. Son de un paso más. Vaya, pues puedo hablar. Las botas son de un paso más. Y ya veis, ¿os gusta? Está lloviendo, o sea que muy buen día lo hace. Y hago mejor cara, ¿no? Pues vamos para allá. Pues está lloviendo un poco. En los labios llevo el Ruffle Trim de Lingerie, de NYX. Y nada, voy para allá que viene mi hermana, Carla. Y ahora nos vemos. Estoy comiendo porque tengo mucha hambre. Y yo no me puedo levantar tan pronto nunca. Ahora vamos a buscar a Esther. Vamos a Bulteta. Sí, pues no está. Vamos a recoger a la única que nos queda para ir para allá. Porque no sé, no Estamos pasa nada. sufriendo porque a esta hora la ronda va muy colapsada y hoy hace un mal día. O sea, que es que cuando llueve aún va peor. O sea, la gente, no sé qué le pasa, que se atrapan.
Así que estamos esperando. A ver si llegamos. Y Laia está comiendo sus galletas, que vamos, mira. Y Carly. Hola, estoy dormida. Estamos todas sobadas, tío. Y a mí me han hecho andar 1 kilómetro. Sí, anda. 1 kilómetro La me han hecho exagerada, andar. la exagerada. De verdad. Camino 2 veces y... Tenemos un pueblo que hace 2 kilómetros, ¿no? Pues 2 kilómetros, no hace Pues he más. caminado 1. No, pues ha caminado medio. Tía, no llega ni a 1, medio. Venga. No. Tía, era para agafar l'acreditació. Casi morimos. Casi morimos. Graba la entrada. Oh, que xuli. Tio, que m'he guardat aquí, se m'ha tancat. A ver, enseñeu las pulsaretas. Hola, Carla. La friki se ha puesto las dos. Y Carla lo tiene, Carla. Carla. Vosotros. Pobreta, yo Mira el piano. Tengo mucho calor. Porque la señorita se ha dejado la ventana abierta y se piensa que mi coche es automático. Ah, ¿no? La ventana. Ah, yo pensaba que se cerraba. Claro, hemos ido a cerrar la ventana. Ah, qué bonito. Cerrar la ventana. Bueno, ¿qué? ¿Qué? Laia, ¿qué os ha parecido? Muy bonito. ¿A que sí? Muy guay, muy Súper. escueto, pero muy bien. A ver, es que Carla se pensaba que el puto desfile iba a durar 1 hora, o sea... No, 1 hora no. Son desfiles de 15 minutos, 20 máximo. Máximo. Ha salido la Está lloviendo. música. Ha salido Carolina Kurkova Kurkova, no y sé. la guapísima, que encuentro guapísima, Joana, la novia del Dani Alves. Oh, esta sí que... Sí, Kurkova, pero- perdona que te diga. Pero yo creo que andaban un poco para atrás todos. Sí. Como con la pancha, A ver, hazlo. como con la Así, barriga. Mira, a ver, Laia, haz eso. No, era pitjor encara, el nombre de... Sí, habla, o sea, con los brazos así para atrás. Era pecho palomo, tía. Pecho palomo, o sea... feísimo. No, era como que pecho para adelante. Sí, pecho para adelante. Es verdad, es verdad. Sí, había una que yo Bueno, pensaba una que caía cosa. a terra, ¿sabes? Y antes de venir no ha dado tiempo de grabar, pero nos hemos perdido, hemos aparcado en el centro comercial de al lado, no sabíamos por dónde se entraba y en el recordatorio ponía que si no se llegaba a la hora, o sea que en punto empezaba el desfile y que si no se llegaba antes no se podía entrar. Y eran, pues no sé, las 10:10 a lo mejor. Y al final hemos llegado, hemos pedido la sido las acreditación. últimas, porque a mí me están diciendo ya no se puede entrar, no queda nadie, no puede pasar nadie más. Y digo, mira, yo paso y luego que se queden otros. Y detrás nuestros se han quedado ahí, no he podido entrar al desfile muy fuerte. Justo cuando entrábamos sonaba la música, por eso. Y hemos Y cogido empezaba. un sitio perfecto. Hemos cogido un sitio que pensábamos que sería una caca, Ideal. pero en verdad estábamos detrás de los fotógrafos sin sentarnos, pero da igual. Y lo hemos visto súper cerca, como si estuviéramos en la front row casi. Bueno, vamos a desayunar, chicas. Y Alash. Lash. Desayunar y Alash. Y de tiendas, porque yo quiero ir. Porque yo quiero unos zapatos porque esto es Pues ya hemos llegado otra vez, porque ya se ha terminado. Ahora vamos a hacer unas pequeñas compras. Al final no hemos podido comprar nada en el centro de Gran Vía 2 porque mi hermana, creemos que, aún no estamos seguras, pero ha perdido su cartera. O sea que no estamos para muchas compras. Y ya hemos llegado al pueblo otra vez.
Seguramente vamos a comprar unos zapatos. Somos del pueblo. Se está riendo de mí porque he dicho al pueblo. Vivimos en un pueblo, pues es lo que hay, es un pueblo. Vamos al pueblo. Bueno, que nos ha gustado mucho San Patrick, ¿eh? El desfile muy chulo, muy chulo, muy chulo. Estaba a tope de gente, no he visto a ningún famoso, qué pena. Pero era muy guay. Pues sí, muy guay, la verdad, nos ha gustado mucho. Estamos en el pueblo. Mañana volvemos a las 8 de la mañana, ahí a las 8 de la tarde, a ver a mi diseñadora preferidísima de novias, que es Galia Lajaf. Y pero valen mucho dinero, o sea, me olvido de estos vestidos porque es imposible. Y el viernes tenemos otro a las 10:30 de Simbelín, que también pues ya haremos Simbelín, vídeo. Simbelín. Suena como, ¿A no qué? sé, como Alicia País de, Sí. País de las Maravillas. Simbelín, Alicia. Estoy cansada, ¿eh? Nos hemos levantado pronto, casi no llegamos. Bueno. Vaya show, se nos algo. Hemos corrido una maratón. Sí. Nos hemos perdido por el puto de este Gran Vía. Ya me habéis visto corriendo. Madre mía. Qué cosa bonita. Y bueno, nos vemos ya mañana, Laia, Sí. para el desfile de Galia Lajaf a las 8 de la tarde. Y para ir para allá. Y para ir para allá. Y el desfile. Y después tenemos un cóctel en Rabat. en la joyería Rabat de Barcelona, así que también grabaremos allí. No sé qué ponerme. ¿Qué te vas a poner? No sé, tengo que mirarlo. ¡Sorpresa! Sorpresa. Y ya está, chicos. Nos vemos mañana. Mañana nos vemos otra vez. Acabamos de recoger el polito porcillo que tenía una rueda pinchada. Sí. Y ya vamos otra vez para Barcelona. Hoy hemos decidido ir mucho más pronto porque el otro día ya visteis que tuvimos que correr. Así que son las 6 y empieza a las 8. Si llegamos muy pronto, pues vamos a merendar. Pero al menos vamos tranquilas. Es que si no... Mira, pero les explicamos lo que pasó, que las de atrás no entraron. O sea, las de Ah, sí. atrás nuestro no entraron. Creo que os lo contamos. Sí, yo creo que sí. Que justamente las de detrás mío, ya a mí la señora ya me estaba diciendo Que no podías... que no podía entrar y le dije no tú y entré y ya está, con toda mi cara. Pero es que digo, sí, hombre, van a entrar ellas y yo no, ¿o qué pasa aquí? Pues que las de atrás no entraron, ¿eh? No, pobres, y salimos y estaban ahí Y había cola, ¿eh? No había esperando. dos detrás, había una cola larga. O sea, mucha gente se quedó fuera. Entonces es mejor ir con tiempo, merendamos y vamos a ponernos a hacer cola porque yo creo que hoy habrá mucha gente. Y hoy es una diseñadora muy top, muy guay. Muy top y seguro que hay mucha Y gente. los vestidos nos gustan mucho, así que queremos estar cerquita. Y Aunque en verdad no salió bien la jugada, ya creo que os lo explicamos. Porque estuvimos súper cerca, Sí. mucho más cerca que si hubiéramos entrado a las primeras que te ponen detrás de la grada y lo Seguro. ves todo mucho más lejos. Estábamos detrás de los fotógrafos y se veía. estupendo. Y a ver, Hoy depende cómo, pues vamos al mismo sitio y ya está. Sí, A ver si hay nos suerte. dejan. Ya veréis, ya veréis. Ahora vamos de camino, esperamos no encontrar mucho tráfico porque está haciendo unos días más feos que todo. Sí. Y cuando llueve en Barcelona, pues se paraliza. Es como si, no sé. Ahora no llueve, ahora por eso a ver si está bien. La diseñadora es Galia Lajaf. Galia Lajaf. Seguro que la habéis visto porque en Pinterest, si ponéis vestidos de novia, la mayoría de vestidos que salen son de ella, casi todos. Se parece mucho, ¿cómo se llama? Imbaldror, Exacto, a Lynn Baldror, sí. Berta Bridal también, y son súper extremados, con mucho brillo, mucha toda mano, mucha pedrería, Mucho encaje. muy escotados, Muy bonitos. muy bonitos. No tiene nada que ver con un vestido convencional, normal y sencillo, nada. A ver si vemos hoy algún famoso, porque se ve que ayer estaba Goicoechea y ¿qué más? Ay, alguien más ha dicho, no me acuerdo. Bueno, vimos a Joana Sí. desfilar, a la novia de Alves, que es guapísima, por cierto. Pero así invitadas no vimos a nadie más. A ver, hoy. A ver, hoy. Tenía que venir Richard Gere también y tampoco vino. Sí, no vino, qué decepción. Bueno, no pasa Y nada. a ver hoy, a ver a quién vemos. Sí. Que hoy es importante porque, aparte de que me gusta, bueno, nos gusta esta diseñadora mucho, es nuestra favorita,
yo estoy en búsqueda de mi vestido de novia. Entonces, Está la caza. ¿qué pasa? Estos vestidos valen una pasta, pero que cuando digo una pasta quiere decir que valen 12.000, 15.000 y para arriba, para abajo no existe, ¿no? ¿Eso qué es? Y claro, eso no es imposible, yo no me puedo pagar eso. Claro, Mi madre no lo puedo pagar. Al señor. Entonces, la idea era, vale, vamos hoy, hacemos fotos y probamos si algún diseñador o algún modista o algún confeccionista me Lo puede puede hacer hacer. un vestido parecido. Entonces hoy iremos a ver a la caza, a ver si encontramos un vestido que me guste, haciendo 1000 fotos y 1000 vídeos para ver otra opción, pues que me saldría hacerme un vestido a medida y no comprarlo hecho. Aunque ayer en San Patrick vi uno que dije, es para ella, Sí, total. es muy Súper bonito, súper bonito, súper bonito. Pero, justamente, No lo los grabamos todos menos este. Sí. No sé por qué, voy a mirar Bueno, a ver a si lo en mejor sí. en la cámara Sí, está. a lo mejor En en la el cámara. móvil seguro que no. Lo miraré otra vez. Y nada, chicos, se me está cansando el brazo, así que Ahora seguimos. seguimos grabando después. Que no nos pasemos, ¿eh? Estamos aquí porque hemos llegado antes y todo. Mirad qué monada, por favor. Pone beach, pero es para el gimnasio, o sea, no entiendo nada. Sí, es para el gimnasio. Chulo. Chulísimo. Y esto también, son chulos. Que por cierto, seguro que me lo preguntáis, mis pendientes estos son de aquí, de H&M. Mirad si hay. Bueno, no están, pero son de aquí. Y me costaron nada, creo que 3 euros, una cosa así. Digo que a mí me gusta este. Sí. Muy chulo. Pequeño por eso, ¿no? Mira, qué tetita. Sí. Pero hay chulos, ¿eh? Este como tejano. Y este. Mira este, qué guapada. Mira qué guapo, tío. Sí. Muy chulo, ¿eh? ¿Sabes qué? Había cogido otro pintalabios y me lo he dejado en el coche. Qué raro. Acaba de pasar una cosa. Y es que hemos entrado por la acreditación y nos dice: sois VIP, ¿no? Y nosotros: sí. Muy, muy VIP. Abajo a la izquierda. Abajo a la izquierda. Bajamos abajo a la izquierda y nos dice un chico: sois modelos. Sí. Le he dicho, Nosotros, sí, por favor, los sí. camerinos. Número, esperando el turno para que nos pongan el pase o la pulsera o algo. ¡Hola! ¡Qué bonito! Hemos ¡Qué salido ya. bonito! Nos Hombre, la verdad es dijimos- que es una pasada, o sea, no tiene nada que ver con otros vestidos, nada, o sea, son muy Nada. diferentes. No, son bonitos. Habían algunos que... A ver, hay muchos que son muy recargados, pero igualmente... A ver, que son espectaculares todos. Claro, Aunque es- sean que no te gusten, Claro. que dices, qué feo, da igual, es espectacular. de Es lo feo que increíble. es, da igual. Son... Y las telas brillantes, porque han salido unas telas que no Muy sé si se heavies. aprecian, pero brillantes, todo brillantísimos. como si fuera purpurina, todo el vestido. O después hay unos que tipo encorsetado, pero después con mucho tul, y todo el tul tenía un encaje bordado. Bueno, una pasada, o sea, No, es muy bonito, increíble. muy bonito. No tiene nada que ver con el vestido blanco típico de novia sencillo. No, es que no. Son espectaculares. Y ahora vamos al cóctel, Vamos a para la el joyería cóctel. Rabat,
en Paseo de Gracia. Estamos yendo para allí. No hay mucho tráfico, creo. No, por suerte estamos yendo bien. Ahora nos vemos. Ahora grabaremos allí. Ya estamos aquí, chicos. Mirad. Hay unas bolsas con regalitos, pero no sé si nos las dan a nosotros. nos dirán, adiós, os vais, por aquí, por favor. Tenemos la bolsa. Chicas, os vais y nosotras sí, ya nos vamos. Ay, pues mira una bolsita. Y mi hermana, ay, gracias. No lo sabíamos. Tenía fichadas desde que hemos entrado y me ha dicho, hay una cajita de Rabat dentro, hay una cajita dentro. Y sí, ahora veremos qué hay. A lo mejor solo hay revistas y nos quedamos con todo el Que no, juego. que mira, que hay una caja. Lo que no sé, a lo mejor hay una postal dentro. Ha pasado una cosa, ¿vale? Y es, yo he trabajado mucho con este catering y el chef era més avall, ¿no? El chef nos conocía, bueno, me conocía y nos traía una bandeja, espera, no se ve nada. Nos traía una bandeja con todos los aperitivos para nosotros, para probar. Y ha venido una chica con una bandeja, ¿vale? Que yo ya sabía lo que eran. Se llaman las mejor aceitunas del mundo y son olivas, son aceitunas, pero son falsas. O sea, tú las ves y te piensas que son aceitunas, pero en verdad es como una esferificación. Tú te la pones en la boca, peta, o sea, comes y es crujiente y es como sabe a oliva. Dentro lleva oliva pero triturada con anchoa. Y la ha probado Laia. Y a ella estas cosas no le gustan. Le gusta la oliva. No me puede hacer estas cosas porque yo soy muy rara comiendo. Entonces la chica le ha dicho a ella, uy, ella no lo ha probado, ella no lo ha probado. Y me ha puesto ahí la bandeja y dice, un momento. Y me ha tirado aceite. Estaba todo buenísimo, eso sí, ¿eh? Pero claro, yo no me esperaba que me iba a reventar en la boca eso. Y me lo he puesto y se me han puesto así. Y la chica ahí mirando, ¿sabes? Así. Y yo... Tío. Primero el unboxing o el ticket. Va, pues hacemos un unboxing aquí. Va, pues hacemos aquí un unboxing. Espera, aquí. ponemos aquí la cámara. Mira, justo. A ver. Hay como 3 revistas. Hay 3 revistas de Rabat. Me da igual, yo empiezo por la caja. Yo también. ¡Ay, mira, qué ¡Un mono! placer! Mira, es como un platito para la mesa de noche o para el baño. Y poner Rabat. 2017. ¡Qué bonito! Muy bonito. Pues sí, Pues es un detalle. pues sí. Y la caja es chulísima. Como le también. has dicho tú, ¡ay, qué detalle! Que no me esperaba para nada. Y ya desde fuera hemos visto que... Falsa. Hemos visto que en la recepción habían unas bolsas en el suelo. Y hemos dicho, esto es para cuando entramos nos la dan. Entonces hemos entrado y no nos han dado nada. Y hemos dicho, bueno, pues entonces era para salir. Y para salir nos han dado la bolsa y había esto dentro. Y yo le decía todo el rato, vámonos ya, que nos vamos a quedar sin bolsa. Y cuando hemos bajado quedaban 30 bolsas aún para dar, pero bueno. Bueno, nos vamos a casa. Que mañana tengo otro desfile. A las 7 me levanto de la mañana, A ¿vale? ese ya no voy, ese ya no voy porque ya no puedo aguantarla más. Yo. Piñitas, os queremos. ¡Hola! Ya estamos aquí otro día más. Mirad con quién estoy.
Y vamos a la último desfile ya, que ya estoy cansada, y eso que solo he ido a 3 y hay gente que está yendo cada desfile. Y el de hoy es Simbelin, no conozco mucho la marca, he visto la web y bueno. Y veremos, ahora veréis los vestidos que hay, a ver qué os parecen. Y nada, hemos llegado con tiempo hoy para que no nos pasara lo del otro día. Y vamos para acreditarnos y todo el rollo, y ahora os grabaré dentro para que veáis cómo está el village hoy, ¿vale? Mamá, di algo. Hola, piñitas. Ella ya está trabajando, pero después iremos a verla al trabajo, ¿vale? Haremos una cámara oculta y la grabaré mientras esté trabajando, y así se puede despedir de vosotras. Y nada, ahora nos vemos. Hola, quería hacerme un seguro. Hola. Oh, ya está, ya hemos llegado. Muy bien. La verdad es que ha sido un desfile hiper largo, o sea, Es lo que te iba a decir, que es muy tarde, ¿no? como hemos estado como, no os miento, 3/4 de hora o así. ¿Qué? Sí, sí. ¿Lo que habían 500 vestidos? Pues no sé, a lo mejor habían 30. Te juro. Un montón. Normalmente duran 15 minutos, 20 máximo. Y hoy ha durado un montón. Sí, sí. Pero bueno, no eran muy de mi estilo. Son bonitos porque eran chulos las telas y tal, pero no era mi rollo. Pero bueno, está bien. Pues muy bien. Yo he hecho seguros. Y ya está. Venía para despedirnos. Esperamos que os haya gustado este tipo de vídeo porque ha sido así un poco diferente. Improvisado, y bueno, nos hacía ilusión que también vierais pues la semana esta de... pues de la moda anuncial y todo esto, pues como ya que íbamos, pues lo grabamos, ¿no? Y ya está. Y el cóctel, que también está muy bien. Sí. Está muy rico Cóctel es todo. muy rico. Y voy a seguir trabajando porque tengo que seguir trabajando. Y yo me pondré a editar para que tengáis el vídeo mañana y bla bla bla. Bli, bli, bli. Y como siempre, seguirnos en nuestra red social, que es pineapplejuice.canal. Y en 21 Buttons, que nos estamos iniciando, nos está costando un poco. Es que tenemos que hacer fotos, tenemos que quedar y hacer fotos. Tenemos y mucho colgarlas. trabajo, pero seguirnos porque vamos a empezar a subir fotos también. Y ya está, chicos. Nos vemos en el próximo vídeo. Que tenemos una sorpresa preparada. Tenemos ya algo pensado. Tenemos una sorpresa preparada que va a ser muy guay. En la que tenemos una invitada muy especial. Y que conocéis seguro casi todos. Bueno, la gente de aquí de España seguramente, porque ha salido en un programa. Pero... ya lo veréis. Ya sé quién es. Yo sé quién es. Sí, pero nadie duda, No. Y esto, estamos ahí en ello, haremos un vídeo muy chulo, pero bueno, es que es trabajo, el vídeo nos va a llevar tiempo. Días de... Igual nos retrasamos y todo, Sí, porque pero tenemos bueno. que cuadrar con esta persona, que le vaya bien también a esta persona y a nosotras, y bueno, a lo mejor es un poco follón, ¿no? Pero lo vamos a conseguir. Y ya está, chicos, un besito muy grande a todos y hasta el próximo viernes. ¡Chao!
Chao.